Nah, jadi wayah ini, ya jua ulun tuan guru wahini balain pada tuan guru bahari. Nah, inya kitabnya wayah ini di laptop haja andaknya. Bacacarian kitab di internet, wahini nang kadada lagi dicetak, kawa sudah mangumpulakan. Jadi contoh tadi, kalu kita babulik kapada ilmu-ilmu nang dibacaakan urang tadi, nang saparti Durun Nafis tah. Ulun ini singhaja kada mambacaakan, bukan bararti ulun kada tahu. Karna amun handak dilajarakan itu, amun kada bapilih urangnya, amun kada tuntung syariat bujur-bujur, urangnya takwa, makalahan nang dilajari nih cerdas, palang urang bujur, sudah syariatnya hanyar dilajari. Nah, jadi ini batundaan banar, iya tadi tu, nang kaya kita palajari tadi kada, nang ini kada tahu napa-apa. Nang masih buta huruf ini, lalu kaina dilajari, apalagi gurunya nang kada bujur jua. Iya nang pahabisannya tadi, amun masih ada aja nang manggarakakan, ada nang bagarak, itu kada bujur lagi aja. Nah, inya sabujurannya aja nang bagarak, nang kawa bagarak itu saikung aja, Allah Ta'ala. Itu salah banar itu. Allah Ta'ala itu kada bagarak, kada badiam. Nang bagarak itu makhluk, nang badiam itu makhluk. Allah itu bagarak kada, badiam kada, amunnya bagarak atau badiam sama lawan kita. Ya kalo lah? Jadi nang bujur kaya apa? Nang bujur, Allah itu bagarak kada, badiam kada. Intangan panjelasan mukhalafatuhu lil hawadis. Tatapi katika kita bapindah kapada wahdaniyat, nang bagarak itu kita, nang badiam itu kita, cuma nang manggarakakan Allah, nang mandiamakan Allah, kaya itu tu duduknya di syariat tah. Kan cumanya karna kada ahlinya tadi asa harat pada urang, parasanya ia manyalahakan nang di urang kada tah. Salama masih bagarak, masih badiam lagi aja, itu bararti kada bujur lagi. Karna nang bujur Allah nang bagarak, Allah nang badiam. Dalilnya la fa'ila illallah. Padahalnya kada paham tu ilmu alatnya haja inya kada manguasai. Tahulah arti la fa'ila illallah kah? Tidak ada nang mamparbuat kacuali Allah. Tahulah arti mamparbuat? Satiap ada fa'il itu berarti ada fi'il, ada maf'ul. Itu kalau urang ahli syariat tah. Jadi kita itu maf'ul bujur aja. Allah fa'il tu saikung aja Allah. Kita ni napa? Kita ini ngarannya maf'ulnya, nang digarakakan, nang didiamakan. Fi'ilnya napa? Fi'ilnya iya tadi gerak dan diam. Allah tukang garakakan, Allah tukang diamakan, iya ngarannya fa'il. Fi'ilnya iya harakah, iya sukun ngarannya, bagarak badiam. Siapa nang bagarak badiam atau nang digarakakan didiamakan? Iya kita. Jadi kada ada batantangan lawan syariat. Ada nang tadi nang ilmu zahirnya aja kada paham lalu asa alim pada urang. Han ulun tarus tarang aja kalau masalah ilmu-ilmu nang kaya itu tuh inya dasarnya alatnya ada tadi sakahandak aja ulun mencari itu. Bisa banar ulun membaca nang ngaran Durun Nafis tuh bahkan labih daripada urang nang membaca Durun Nafis ulun pelajari. Ulun pelajari siapa gerang Syekh Muhammad Nafis. Syekh Muhammad Nafis itu ternyata adalah murid daripada pengakuan sidin sendiri di dalam kitab itu. Murid daripada Syekh Siddiq bin Umar Khan nang mangarang Manaqib Syekh Samanda. Nah, lalu ulun cari itu di mana gerang kitabnya ampun Syekh Siddiq bin Umar Khan tah. Dapat ulun mencari ngarannya Syarhu Bulughil Amal. Ulun baca itu jadi sabujurannya Durun Nafis itu dasarnya maambil daripada kitab gurunya jua. Jadi artinya ulun kitab gurunya gin ulun baca. Jadi tahu banar tuh nang ini salah mamaham, nang ini kada kaini aturannya pahamannya, tahu nang Arabnya asli. Bulughul Amal itu pulang dah, itu dasarnya adalah kitab guru sidin pulang atau guru daripada guru sidin nang bangaran Said Mustafa Al-Bakri. Jadi makanya di awal-awal syarah Bulughul Amal karangan siapa tadi? Karangan Syekh Siddiq, nang berkata Syekh Siddiq ya Al-Madani Khalifah Syekh Saman Al-Madani jadi dalam Manaqib itu nang mangarang ujar sidin telah berkata, telah meminta kepada aku, cuma ini bahasa Arab nih lah, telah meminta kepada aku oleh saudaraku yang saleh Syekh Abdus Samad Palembang untuk menjelaskan syair-syair nang disusun oleh guru daripada guruku yaitu Said Mustafa Al-Bakri. Nah, nang isinya adalah masalah tauhidul af'al dan asma dan sifat dan zat. Nah, maka aku susunakanlah kitab ini. Nah, kaya itu aja tah. Jadi tahu sumbernya dari mana, penjelasan di kitab aslinya kaya apa. Kaina di situ ada pulang disabutakannya ulun ni katuju, nya tadi katuju ilmu tadi tuh. Napa haja tuh nang kaya di model kaya di dalam Manaqib Syekh Saman tuh. Kalau kamu handak mengetahui yang lebih panjang lebar, hendaklah dipariksa di dalam Manaqib Al-Kubra aja kaya itu kalau bacaannya. Ulun cari nang Manaqib Al-Kubra tuh mana dan tadapat kaya itu bilanya bacacarian, nya dimudahakan Allah. Nama Syekh Saman itu diambil daripada Lauhul Mahfuz ya. Demikianlah disebutkan oleh Syekh Ahmad Asy-Syarnubi di dalam tabaqatnya. Ulun cari nang ngaran tabaqat Syarnubi itu ulun cari, cuma alhamdulillah tadi kullun muyassarun lima khuliqa dapat. Kaya ini kah panjang lebarnya penjelasannya. Unya napa aja dah? Urang belajar martabat tujuh. Napa garang dasarnya martabat tujuh tuh? Napa kitabnya? Ulun cari itu sakalinya itu kebanyakan ringkasan-ringkasan aja nang ada-ada di Durun Nafis tah. Itu martabatnya nang dipelajari itu asal usulnya tuh 40. Diambil tujuh. Jadi amunnya amun model kaya handak basombong-sombong tuh kalau nya kada tahu tuh jadi sama aku martabat 40 gin tahu. Amun nang itu tadi masalah napa ngarannya tadi ada tauhidul af'al, tauhidul asma, tauhidul sifat, tauhidul zat itu ampat macam aja kalau hanyar dipadahakan tah. Itu aslinya berapa garang di dalam kitabnya nang bahari-bahari tah? Itu asalnya 100. Tajalli Allah Ta'ala tah nang kada bulih kada tu nang musti dilalui oleh wali tu 14. Salah satunya tadi ada tajalli af'al ngarannya, ada sifat, ada asma. Di laptop ulun itu amun 4000 ada kitab. Alhamdulillah. Ini berkat teknologi tadi dan ulun alhamdulillah ilmunya nih kada ilmu agama aja, ulun ilmu umum belajar jua, bahasa Inggris bisa jua, jadi nyaman aja bacacarian. Melanglang buana di dunia maya ngarannya atau katuju bacacarian kitab. Ada urang katuju mah apa ngarannya ba Facebook ya kalau lah, Twitter macam-macam, ada ulun tuh bacacarian ngarannya online library. Nah, artinya perpustakaan-perpustakaan kitab-kitab langka dicacari kaya itu. Supaya ulun itu jangan sakadar mamadahakan salah, bahapal banar aja jua ulun tahu. Nya kada bulih mamadahakan urang salah sasat sementara saurang kada mampalajari jua kada tahu. Amun sudah didalami ahli bujur-bujur hanyar kawanan ini salah, di sini salahnya, nang pintangan sini bujur aja pang. Nah, jadi di antara nang babahaya banar itu tuh lah sampai tadi syariat tatinggal itu nang penting nang jangan taumpat-umpat tah. Nah, nang kaya sambahyang, kok kada hakun lagi sambahyang batamat, itu jangan umpatan, itu sasat, ulun kawa mambuktiakan kesesatannya tah. Bahkan amunnya badalil ini kitabnya, sini bawa ke sini kitabnya, kita baca bahasa. Kalau ikam nang kada bisa membaca, amunnya kada puas, syarahnya aku maungkayakan nah, nang tinggi lagi pada ini kitabnya. Asal bisa membaca. Inya kena di atasnya itu tuh bubuhan apa ngarannya? Al-Insanul Kamil ngarannya. Al-Insanul Kamil itu adalah insya Allah ulun bisa membaca habisnya itu tah. Dan ulun tahu paham Insanul Kamil itu napa garang kadudukannya tah di antara ilmu-ilmu kitab-kitab nang lain tah. Itu model kaya kamus. Amun urang membaca kamus tuh lalu merasa bisa bahasa Arab, kada tantu. Kamus, pian nukar kamus bahasa Arab, bahasa Indonesia. Imbah tuntung baca kamus tuh kawalah bapandir, dirait-rait saurang lah. Kada kawa, inya balain kan. Cuma ketika kita membaca kitab, ada kata-kata nang kada paham, pariksa di kamus. Jadi artinya kada cukup sekadar beisian kamus. Kamus itu kawan daripada kitab-kitab nang lain makalahan. Kada kawa sabigi itu haja amun handak tahu ilmu di Al-Insanul Kamil tah. Amunnya urang takuni inya membaca Al-Insanul Kamil, itu karangan kita apa karangan Syekh Abdul Karim Al-Jaili. Takuni, napa lagi kitab-kitab Syekh Abdul Karim Al-Jaili nang ikam miliki dan ikam kuasai, bila inya kada kawa membacaakan, kada kawa menyambatakan judulnya aja, berarti kada ahlinya. Karena ulun sudah mempelajari itu perlu beberapa kitab, minimal harus ada, ulun perhatian minimal ada tiga kitab nang lain nang saling berkaitan hanyar kawa paham bujur-bujur kitab itu. Ini nang bisa membaca tak? Kada cukup sabigi, apalagi nang kada bisa membaca jua, pandirnya banar aja. Nggak dijurung kitabnya, baca pang. Ini kada babaris nah. Nang Malayu tadi aja tasalah-salah membarisi. Amun nang kada babaris sama sakali kitab gundul ini kayapa mambaca? Cuma inya gayanya banar haja. Aku membacakan Al-Insanul Kamil ja. Itu amun nang kitab nang dibaca urang tu masih randah haja lagi. Bisa mambaca kada kah? Amun nang disurungi Ihya haja kada bisa, disuruh mambaca Hikam kada bisa, maka bunyi Al-Insanul Kamil mambacaakan datang di mana balajar? Syekh Abdul Karim Al-Jaili tah, itu pulang nang di atas sidin lagi tah, guru daripada seluruh guru-guru wali-wali Allah Ta'ala tu nang bangaran Ibnu Arabi ngaran sidin tah, nang bangaran Asy-Syaikhul Akbar, syekh nang paling besar, imam di dalam ilmu mukasyafah, sebagaimana Imam Ghazali itu kutub di dalam ilmu muamalah. Itu nah ambilannya tu ka situ tu, ka kitab-kitab Ibnu Arabi pulang. Nah, nang kabanyakan ulama-ulama melarang, dilarang membaca kitab ini kecuali kada ahlinya. Nah, bahkan nang sampai ka kitab Insanul Kamil tu aja tu ujar guru, aku malihat di ampun Guru Bangil, di kamar Guru Bangil, itu ditulisi Guru Bangil supaya anak buah atau murid-murid jangan membaca sambarangan. Haram, jar tulisannya tah di sampul buku kitab ampun Guru Bangil, ujar guru di Sakumpul nah, haram mambaca kitab ini kacuali ahlinya. Angka itu. Ada ulun tu lah, insyaallah tu nang ngaran kitab Ibnu Arabi nang paling tinggi tadi tu amun 50 judul tu ulun ada beisian kitabnya. 50 judul. Nang sajudulnya itu aja ada nang 37 jilid. Insyaallah kada sombong kada. Alhamdulillah barkat doa datu. Kan jadi ulun maras kena malihat nang pian nang tuha-tuha nah diwawaluhi urang. Dan ulun ini kada handak baharat-harat, amunnya memang ahlinya silahkan. Amun ahlinya silahkan. Cuma nang ulun maras tadi kalu-kalu pina disasatakan urang banar aja. Nya pian kada tahu manangguh, nang ini kada alim sangkan pian alim. Apalagi inya pandir nih, kawa sakahandak aja itu kada apa-apa aja lagi nang di situ tuh, tuh kulitnya aja. Ini kan handak isinya, nang ini nang iya aja. Kanyanyamanan bapandir kaya itu tah. Saurang kulitnya aja kada ada baisian lagi. Ini nang ada kulitnya tuh maisi itu tuhuk banar. Takwa itu kada kawa kada. Amunnya kada takwa, kada pernah diberi Allah oleh ilmu nang hara-harat tuh kada mau diberi Allah. Jadi sangkannya banar bisa mamandir banar aja. Nah, ya nang manyambati urang tuh masih kafir aja lagi aja, manyambah batu tuh aja, inya kada tahu Tuhan tuh nang mana, sampai pandirnya masya Allah kaharatan pandirnya dah. Salama masih ada nang lain, amun Tuhan sudah maadaakan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah manciptaakan langit dan bumi, dihilangakan pulang lah. Nah, ini nang banyak tadi syariat tadi nang hilang dah. Amunnya masih ada nang menyambah, ujar, masih ada nang disambah, itu masih syirik. Kada syirik lagi pang, kafir. Kan lalu urang nang sambahyang dipadahakan kafir lah, lalu nang kada sambahyang nang urang surga lah. Kan jadi artinya nang bujur nang mana? Nang bujur tu inya saikung aja nang ada, ya Allah Ta'ala. Jadi amun kadada basasambahyang lagi kaya itu, ngangal kada aja, inya kada uyuh di surga tu, kada uyuh. Ujar kaya itu dalilnya dah. Kan atau bulan puasa kaya itu jua pulang tu kena dah. Amun urang surga tu kadada nang laparnya, ujar kaya itu, inya makan tarus. Mau lo aja belapar-lapar, ujar kaya itu tah. Kan kena inya asa hibat banar parasa kaya itu tadi tah. Cuba pang kita kada usah nang batinggi-tinggi, contoh tuladan kita Rasulullah, ya kalo lah. Ayo Rasulullah batamat ah, kada kah? Sambahyang Rasulullah puasa ah, kada kah? Sahabat Nabi pulang contohnya tah. Sampai kena pulang nang ulama-ulama, nang wali-wali Allah Ta'ala tah, nang muktabar-muktabarnya tah. Jaka kaya nang pertama membawa Islam ke Indonesia, Wali Songo misalnya tah. Nah, atau tadi nang ke Kalimantan Selatan nih Datu Kalampayan gitu nah. Ini bahanu inya nang ngaran kitab Barincong tu di tanganku aja. Ya, ulun ni satang aja sudah mangaji tu lawan bubuhan juriat-juriat datu jua nih, bubuhan kula-kula jua, kadada nang takisah baisian kitab Barincong. Maka taka anu inya, bakula kada baapa kada, jakanya bujur, ya jar kakawanan ulun jua pang. Jakanya bujur ada ja sudah kadahulu kanu kita, datu manjurung kadanya ka situ pang, ya kaitu haja pang inya manyambat dah. An cuma inya kaitu pang tadi tu lah, wa man yudlil fala hadiyalah. Nah. An urang nang disesatakan Allah memang kada kawa diapai. Jadi ulun kada kawa maurusi urang di situ, kada kawa misal manyarang bangalih-ngalih, dan ulun kada katuju jua. An bahkan ulun disarang urang gin kada handak malawani jua. An cuma ini sakadar nasihat banar haja, hati-hati kalu-kalu pina ada nang taumpat-umpat, dililihat kaitu tu lah, dililihat dahulu ahlinya kadakah. An caranya tadi misalnya palajari sajarah hidupnya. Ulun saurang sudah mangisahakan sajarah hidup ulun kaya ini. An tanding-tanding amunnya asa mantap di situ silahkan, kada tasalah lagi tak, karena kayaknya masing-masing kita bertanggung jawab terhadap diri kita masing-masing. Ada tugas ulun ni manyampaiakan napa nang parlu disampaiakan. Wa ma alaika illal balagh. Tugas adalah manyampaiakan nang bujur. Nah, masalah kena urang percaya, urang kada, dapat hidayah atau kada, itu lain urusan ulun. Nah, cuma tugas, jadi makanya ini parlu ditambahi hari ini sakali lagi pangajian masalah wadah niat. Tabulik minggu tadi. Nah, karena ini nang kurang kada tah. Nah, nang dijaga jangan sampai kena balajar tauhid ini kapada urang nang kada ahlinya, sasat kena, di antaranya malah ilmu syariat ini dipahawai. Nah, amunnya kita bapandir hukum, kena nang inya manyambati urang sambahiyang tadi tu, tasambah Ka'bah itu kafir janya karena Tuhan tu andaknya di awak. Muhammad itu andaknya di awaknya, kaitu pandirnya ta. An bila inya kada kaitu balum makrifat lagi janya. An nang kakaya itu tu amunnya manurut hukum syariat murtad ngarannya, kada nang alang-alang lagi murtad bilanya kayakinan kaitu. Amun handak panjelasannya kaya apa garang mamakai nang di apa ngarannya tadi, nang di Durun Nafis, insya Allah ulun tahu kadudukannya, pahami di sini salahnya mamaham. An cuma amun ulun bicarakan panjang libar, ya Allah kada waktunya ini nah, tangah 12 sudah. Yang cuma dasar-dasarnya aja tah. Insya Allah amunnya memang rasa ada nang kada paham dah, jangankan nang pian tu lawan guru pian tu, ulun siap aja asal kita bukan bakalahi kada. Ulun tu kada nang sakadar omong kosong banar aja tah. Amunnya memang ada nang ahlinya, silahkan bawa kitabnya, bawa bukunya. Di mana nang balain panjelasan ulun ni nah lawan nang ada tulisannya, kaina ulun manjelasakan bahasa. Kan karena alhamdulillah ulun masalah ilmu tadi sudah dibukaakan oleh Allah, diberi Allah berkat guru. Tamasuk ilmu syariat atau ilmu hakikat, ilmunya aja pang dulu tu lah. Kan pada urang tu alim ilmu hakikat nah, bisa membaca kitab nang kaya ulun tadi, itu balum lagi disebut ahli hakikat. Karena nang ahli hakikat itu musti dapat zauk, ngarannya dibukaakan Allah hijab. Nah, Nabi ini bisa manyambat aja nang ngaran zauk tu nang kaya apa? Nang kaya gula tu pang jar, munnya diandak di ilat manis itu, itu contoh banar aja. Di dalam makrifat tu nang kaya apa nang ngaran zauk tah? Nah, nang ngaran dihilangakan Allah Ta'ala, diambil rasa punya wujud, rasa punya sifat tu nang kaya apa garang kisahnya, napa prosesnya ka situ tu, ulun insya Allah ilmunya tahu. Sebelum urang sampai fana di af'al tu berapa macam dahulu nang tahapan nang dialaminya tu ulun kawa mangisahakan. Katika urang langsung bapandir di af'al tu, napa sebelum itu? Bila inya kada kawa manjawab lah, itu berarti inya kada tahu kisah. Mandangar urang bapandir banar aja, ujar tu imbahnya kaina tanggal 9 Zulhijjah tulak di Arafah. Baukup ngarannya di situ. Mandangar kisah banar saurang manyatur gin balum. Sangkan haji jua. Kaya itu tu kabanyakan manusia urusan ilmu makrifat nah. Inya dikiranya bilanya bisa mambaca tadi tah, an manjalasakan pulang, iya aku, iya Tuhan, saikung haja nang ada, iya Muhammad, iya aku. Mude asa iya sudah makrifat, maka itu kada usah basasambahyangan lagi, kada usah bapuasa, sangkan itu nang ngaran makrifat. Jauh banar, jauh banar. Jadi Rasulullah itu samakin sampurna makrifatnya, iya nang bangkak batis sambahyang. Han nang kakaya itu gawian urang wali-wali Allah Ta'ala tu kadada nang mahilangakan syariat tu kadada. Han am kaya apa panjelasannya, di mana maka sampai luputnya nang ini pahamannya dah. Han insya Allah ulun kawa manjelasakan. Han tatapi ulun sandiri kada mangaku ahli makrifat, karena nang ngaran makrifat tadi apabila urang sudah manjalani tarekat, Allah kaina nang mambari. Ada ulun ni model kaya sakadar paham manasik. Sakadar paham manasik, bukan sakadar tatangguhan banar haja. Ini aja ulun, ulun bahari sebelum ulun haji, Karena iba ilmu tadi, ulun kawa membacaakan manasik tuh, cuma sakadar sama-sama membaca banar aja, aku seorang belum aja jua lah. Ada urang nang kaya Syekh Saman tadi atau kaya guru tadi tah, itu dasar sidin sudah manjalani barataan, sudah bahaji bujur-bujur, hanyar bakisah. Nah, ini nang kawa diikuti. Ada nang ini mangarti aja kada lagi, membaca tapaling-paling barisnya lagi. Nah, lalu parasa pina paiyanya kaya haji nang sudah berapa kali kah. Nah, padahal mangarti gin kada. Ditakuni napa bedanya rukun haji lawan wajib haji, ya kurang labih aja, jaka kaya itu jawabannya dah. Berapa jumlahnya larangan waktu orang baihram? Ya pokoknya kakaya itu haja tuh kada jelas jua lagi dah. Nah, kakaya itu bunyi ahli makrifat ja membacaakan kitab katuju banar jua tah di buncu-buncu. Buncu-buncu situ dah. Nah, hati-hati, hati-hati. Sasat kaya itu ja kada tahu jua ulun, cuma kaya itu pang tadi ukurnya kena dilihat dahulu. Nah, bilanya pian ragu-ragu, napa tadi lebih baik kembali bamandak aja dahulu. Jalani nang kaya ini aja, guru mambimbing kaya ini. Jadi insya Allah ulun lawan kakawanan ulun nih membaca paling-paling Ihya, paling tinggi Hikam. Hikam itu gin nang di pinggirnya aja dibacaakan, nang di tangah ulun kada mau membacaakan. Kanapa nah? Karena guru kaya itu. Jadi ulun kada sampat belajar nang itu. Walaupun amun handak membaca ulun nang jangankan nang di tangahnya tuh, nang tinggi pada nang di tangahnya tuh seperti nang ngarannya Iqazul Himam itu biasa aja bacaan ulun sehari-hari. Syarah Hikam nang paling ganal kah Iqazul Himam, ulun biasa aja bacaan-bacaan ulun nang kaya itu. Jadi paling-paling di dalam pangajian tuh ulun ambilakan jamu dijumputakan sabigi dua bigi dimasukakan di dalam penjelasan nang kita belajaran sifat 20 nah. Nang mana nang anggap penting. Nah, kada mau membacaakan kitab ini walau insya Allah ulun bisa handak membacaan itu bisa banar. Nah, cuma ini cara adab urang kaya itu tah, adab urang kaya itu. Ilmu nang bujur itu adalah kita samakin tawadu, bukan makin harat pada urang. Han randah kita makin batambah ilmu makin tahu, aku ni banyak banar lagi ilmunya aja kurang lagi. Han akhirnya amalnya jauh banar. Ilmu itu kaya banih, samakin baisi makin tunduk, makin tunduk. Ada nang ini nang cakah banar ya nah. Menyambatakan urang kafir lagi, menyambatakan urang anu, saurang haja nang masuk surga. Uma, ilmu napa ini, datang di mana ilmunya nih? Inya kada tahu membedakan antara garitik nang ada di hatinya, nang manimbulakan pikiran di dalam utaknya, itu datang dari nafsu lawan syaitan. Kada kawa membedaakan nang ini dari malaikat atau dari Allah, inya ilmunya kadada. Jakanya urang mangaji, misalnya nang kaya Minhajul Abidin, tahu tah, garitik tu sakalinya nang timbul di pikiran kita ni, napa parasa kita bujur, balum tantu bujur. Itu harus dites kembali. Ada nang dari Allah, itu bujur. Ada nang dari malaikat, itu bujur. Ada nang datang dari syaitan, ada datang dari nafsu, itu salah. Kan cuma ada tanda-tandanya, cuma kada alim, kada tahu. Kan makanya amunnya kita kada tahu, baik mencari guru nang tahu, umpati aja ujar guru. Yang ujar guru nang bujur tadi, umpati ha, walau kita kada ahli, bila sudah ujar sidin berarti bujur. Nah, namanya ragu-ragu, mana dasarnya? Ada tuh hitam putihnya. Nah, ini bacaannya, kaya ini pahamannya. An kira-kira ini tuntung sudah nah lah, asa habis saja sudah tah nang handak disampaiakan masalah wahdaniyat. Insya Allah kena namanya ada umur kita ka kudrat pulang minggu kaina. Nah, sakadar itu tadi tatambahan tuh. Jadi bukan berarti arti wahdaniyat itu kadada lagi nang lain pada Allah Ta'ala, kada kaya itu tah. Tatap aja makhluk, tatap makhluk, kada boleh jadi Tuhan. Tuhan tatap Tuhan, kada boleh jadi makhluk. Itu haqaik ngarannya, hakikat. Al-abdu abdun wa in taraqqa. Itu kaidah sudah tah sapakat wali-wali Allah barataan. Hamba itu tatap hamba walaupun satu saatnya tarakki, naik seperti Rasulullah sampai ka mustawa. Tapi tatap ngaran sidin hamba. Walaupun hilang barataan, walau alam semesta hancur di dalam kebesaran sidin. An barataan, bahkan ada makam fana ngarannya, ada fanaul fana, ada baqa ngarannya makamnya tah. Bahkan ada nang di atas daripada itu, ada talwin ngarannya, ada tamkin, macam-macam tah makam-makam nang di atas itu tah. Nah, nang bubuhannya itu kada sampai lagi ilmunya ke situ, kada tahu. Nang ulun bicarakan dah. Tatap nang ngaran hamba, hamba kada pernah berubah jadi Tuhan. Tuhan itu pulang nang ngaran Allah Ar-Rabbu Rabbun wa in tanazzal. Kadang-kadang Allah tu ada tanazzul, walaupun ulun kada perlu mangisahkan. An karena nang kaya ini bisa jadi i'tirad pulang oleh ulama zahir tah. Tatap Tuhan, nang kaya apakah tanazzulnya? Walaupun Tuhan bapadah garing, nah, nang kaya itu contohnya sabuting tuh. Tanazul ngarannya tuh. Aku garing ya Tuhan, ikam napa maka kada mailangi. Nah, ada tuh kaya itu tuh. Itu tanazul ngarannya tuh makamnya tuh. Tatap Tuhan. Nah, tatap laisa kamitslihi syai'un kaya itu. Nah, kaya itu hamba-hamba, Tuhan-Tuhan kada pernah bacampur. Kada boleh dipadahakan. Nah, arti wujud nang hakiki satu itu bujur aja sudah tuh, ada kita tuh mungkin ngarannya. Ada wujud itu wajib ya Allah, ada makhluk itu ngarannya mungkin. Jangan pernah dihilangakan si mungkin. Cuma jangan diulah jadi wujud, jangan diulah jadi adamun mahdhun jua. Nah, itu bilanya urang sampurna ilmu makrifatnya kaya itu tah. Nah, kada ada lagi nang batantangan syariat, bahkan kalihatan tuh syariat tuh makin kuat. Nah, nang iyanya dunia ini kada parduli lagi, Allah, Allah, Allah itu nang dituju lawan hati. Nah, di ini amunnya masih beribadat, apalagi karena Allah masih tasalah lagi aja. Nah, kaya apa? Karena Tuhan kada kawa dikarenaakan dengan satu karena aja. Nah, inya kada paham tuh di mana kata-kata itu tah. Nang arti tiada dikarenakan dengan suatu karena tuh inya maambil kata-kata itu dari sifat 20, cuma salah memasang. Nang la yu'allalu bi illatin tuh, cumanya kada paham tuh bila sudah ulun bapandir bahasa Arab tuh, ini asalnya ambilan ikam kata-kata ikam dah. Ada nang urang di lillahi ta'ala tuh bujur aja. Nang la maqsuda illallah tuh bujur aja. Sebelum sampai kepada la maujuda illallah tah, bujur aja itu. Saurang banar ya kada paham. Wallahu a'lam. Kalawasan nah. Supaya tuntas banar aja ulun dah. Tuntas. Cuma insya Allah amunnya masih kada paham dah. Ai, kawa aja batakun dah. Cuma secara umum tadi bila inya ragu-ragu sadang aja sudah, ampihan aja sudah. Amunnya ragu-ragu, amunnya asa mantap banar, tasarah aja. Nah, cuma nang kaya itulah nang manurut ulun tuh, ulun nang iyanya takutan kena di akhirat modelnya tuh lah, ditakuni napa maka kada dipadahakan jadi urang kada tahu. Amunnya nang sudah disampaiakan ini kada tasalah lagi, masih-masih kada ada urusan ulun. Jaka kaina di persidangan di hari kiamat tah, ya Allah, ulun tuh dapat tugas nih nah dakwah. Nah, dan ini tugasnya nih resmi. Artinya dapat restu, dapat izin daripada guru ulun. Nah, dan memang ini amanah nih, tugas sambung basambung mulai pada tuan. Ya kalo lah, kaya itu tah. Nah, dan takana wayah ini ulun nang manyandangnya kaya itu nah. Nah, dan apa-apa nang perlu ulun sampaiakan sudah ulun sampaiakan. Dan ulun nang ulun sampaiakan ini yakin tidak ada keraguan dengan kebenarannya. Artinya kada nang kalu-kalu tuh, kalu-kalu. Jakanya hitam putihnya insya Allah ada seluruh nang ulun pandir. Ulun kada handak bahapal bapandir itu. Pertanggungjawabannya besar di sisi Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.